Baru buat balik. Wait. Nah, ini dia nih si bule nih, gua wawancara ini. Apa balik lagi, Ya Bang? Allah. Buset, Bang, jadi kayak gini apa? Kayak Le. maling gua. Le, gimana kabarnya, Le? Kok kayak maling, orang kayak artis, orang ada mic ini, Le. Nah, ini nih anak-anak mana lagi nih, guys? Baparin ini, Bang, ntar malam. Ah, ini mau balap lari lagi? Lu udah mari bego. Yang mau balap lari siapa? Lu juga? Iya. Ah, lu udah kalah kemarin. Mau anu ngeban. Aduh, ini tinggi-tinggi amat ini anak. Ini yang mau balap lari siapa nih? Itu bule, ntar itu belum puas itu. Bule sama siapa? Bule. Kemarin. Yang kemarin gua kalah. Ayo, kemarin itu bocah mana emang? Raeng. Raeng apa sih? Oh, nunggu Raeng. Wareng. Bukan Raeng. Gang Raeng, gue baru tahu Gang Raeng. Sekolah ini apa sih? SMP apa sih? Ini podcastin dulu, Bang Egi. Ah. Abang Galang, Bang. Tuh, gila ada, gila ada. Nih abang-abang pada mau kemana sih emang ini? Mau lari ini ntar. Iya, belum ada yang komen di video saya, endas endos, masa gimana ini? Dikit enggak, dikit enggak, dikit enggak. Ya Allah. Lah kalau udah ada yang endo juga saya bagi-bagiin apa barang sebatang dua batang. Iya. Rokok nih Bang Egi. Hah? Iya. Ah. Ini jadi gini guys ya kegiatan positifnya. Ini lagi ngevlog. Lagi ngevlog. Ada yang lu mau kemana, gua ngikut? Itu.